gua nɔŋ cin bi jɛny. Rɔm tɔm go̱r bä lɛlɛ jɛ. Kiɛ rɔm tɔm go̱r bä bi lar kɔn i̱ diaal in te kä social media. Ɛn bä ben kɛ kui̱ rɛwni ti ci tuɔɔk kä Nuer community. Mɛ nhiam mëë tuɔɔk kä Wuror, kä Yuay. No, no. Kä Laŋkɛn, Laŋkɛn. Sorry. Kä mi ci tuɔɔk kä Laŋkɛn, Yuay bä rɔ ci kui̱dɛ. Kɛnɛ nyin Gambɛl ti kɔn la rɔ kɔn wä. Diɔ̱ɔ̱diɛn, kɛ kui̱ community kɛ dan. Mɛ nhiam in go̱o̱r a bä ruac bɛ kui̱dɛ mɛn ti tuɔɔk kä Laŋkɛn. Laŋkɛn ce̱tkɛ mi ci kɔn ŋa̱c ni ca wat, ca jɛ kɛp SPLA-IO. Kä SPLA-IO ni ciaŋ. Mi ci tuɔɔk kä SPLA-IO, la civilian, la kabuk. La kumɛ mɛn, kumɛ wut mi cua Kiir Mayar. Ci civilian ni, kɛnɛ kumɛ IO. Cɛ kɛ lɔŋ kɛ dɛɛk ni. Ɛnɔnɔ. Jɔɔc ɣöö dee kumɛ IO dee lath gɛkä. Kä dee kumɛ la kumɛ dee te gɛkä. Kä dee kumɛ la kumɛ dee kɛ mi bɔr. Dee ja cuŋ cuɔ̱ŋnɛ. Kɛ kumɛ dee in bɔr. Ɛ kumɛ mi gaŋ ni ɣöö maar kɛn guɔ̱ɔ̱r ca nyɔɔth kɛn a gat kɛ kɛ ca nyɔɔth. Kumɛ nɔmɔ cɛ rom kɛ kɛn kumɛ naŋ rɛw diaal ti. Ni kumɛ da̱ŋ rɛw diaal ti. Ni kumɛ mi ci wil. Bɛ yik te piny. Jɛ reason, duŋ, dee jɛ bɔr. Te piny kɛn diaal. Ɛn wula mi ci win, bɛ te piny. Kɛn diaal bɔ. Nɛmɛ, jɛ go̱o̱r ɔ bä bi lar yɛ mɔnɛ, kɛ kui̱ mi ci tuɔɔk, kä Nyirɔl. Kä Nyirɔl, ci rɛy nhial cɛ bɔk. Mi cɛ bɔk ɔ, cɛ ni ti näk, cɛ na näk, cɛ ni cop, ni ti wäl kɛl cɛ kɛ näk, ɛn bɔk mɔnɛ, ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn cɛ bɔk kä Gabä, mi jɔɔc ɛ ɣöö, Gabä mɛn jɔɔc ɛ ɣöö kuak ŋɔak la kuak thi̱n, kä wä na kuak thi̱n, jɛn cɛ bɔk thi̱n ɣöö, Gabä Nyirɔl. Ɛnɔnɔ. Cɛ ni ti ŋuan kɛn cɛ kɛ näk, nɛ wäl kɛl, kä tha̱a̱ŋ nath, ku nal te ko̱o̱dɛ kä wät pan, ɛnɔnɔ. La ko̱ cɛ naath cɛ kä mɔl piny. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ, mi ci tuɔɔk kä Nyirɔl. Kä Nyirɔl ya. Nɛmɛ, go̱r ɣöö yɛn gaat Nuääri, tin jɔɔc ɣöö lät ti ci ti nɛ. Gaatkun, Raan la ya ŋäc ɣöö gatdɛ bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛ cäŋ mi ci kuäär thuɔ̱k bɛ li̱w. Raan la ya ŋäc ji̱n ɣöö gatdɛ bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi jɔɔc jɛ duɔth gatdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ, bi jɛ ŋa̱c ji̱n ɣöö ɛn gatdɛ duɔth bɛ la thɛp, kua̱r cɛ duɔth bɛ la thɛp. Mi ci nɛmɛ, go̱o̱r ɣöö bɛ jɛ rial kä yɛn i̱ diaal tin jɔɔc ɣöö lɛ ti ci lɛ ti. Mi dan ca jɛ lɛl kɔŋ cuɔl a lɛ mi bok kɛ Gaa-jiök kɛ chemical, kä waŋ kɛ cuɛthä kɛ. Ɛnɔnɔ. Tɛm rɔy kɔn mi ca nyɔk lat ɛ gat Laŋkɛn, mi la gat Laŋkɛn, nyɔk gat Laŋkɛn, bɛ nyɔk cuɛth. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ cieŋ. Ɛnɔnɔ. Yɛn i̱ diaal tin jɔɔc ɣöö, yɛn i̱ diaal tin jɔɔc ɣöö lɛ ti ti ti. Nɛmɛ ɛ memory. Cɛ bi ruec. Ɛn bi gat a rɔ lɔ jiɛ yurun ba wä ci gua̱n nan a kɔn lɛl ni mi dan. Ti tɔ̱tɔ̱ ci kɛn ruec. Dee thom ni jɛ la advice kä yɛ yɛn i̱ tin dee jɔɔc ɣöö yɛ lɛ ti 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 ni. Ŋa̱c yɛ ɣöö cɛ bi ruec wi̱i̱ nath. Ɛn bi ruec kɛn i̱ diaal ba tëë ni ti cɛ bi ruec kä kɛ. Ɛnɔnɔ. Kɔn i̱ ti ŋuan ci wi̱i̱ ŋi̱thiɛn ci kɛɛl. Tëë ni ti short term memory, kɛn i̱ ti long term memory. Nɛmɛ, jɛ jɛ ŋa̱c in ɣöö cɛ bi gɔaa i̱ run. Ɛnɔnɔ. Mi jɔɔc jɛ näk in community ni kun. Ɛ zero kɛɛliw. Kɛ ɣöö yio̱w ti kɔl a ka̱m mi cikɛn community kɛɛliw bi luäŋ. Ɛ nyɔk. Mi mɛt ji̱ ɣöö inɛ mɛ yɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ a thin. Kumɛ South Sudan cɛ wä kä tribalism ala nɛ nak kɛ thuk duëli. Ɛnɔnɔ. Thil thuk duël mi dee kulɛ kaŋ ji̱ mi dee wee yɛ ɛn ca ɛ an thuk duël mɛn. No. Dee lar ɣöö yɛn i̱ diaal tin jɔɔc ɣöö guic kɛ la video mɛ go̱o̱r bia jɛ share kɛ ɣöö ba jek ni din ni kɔn diaal. Ɛn dee lar. Ɛn nyɔk kɛ kui̱ Gambɛl guamɛ, kɔn ji̱ media, bä kɔn wä kɔn ji̱ media. Kɔn ji̱ media. Go̱o̱r ɣöö banɛ ruacdan banɛ jɛ pa̱a̱r. Dee na ruacɛ bɛ secret, ɛn kula secret, dan. Bɛ nuɔ̱ŋ raar. Jɛ ruacdun bia jɛ pa̱a̱r. Ɛn mi cɛ wä Wa̱a̱ Media la ni ti ŋuan jɛ kɛ loŋ ni ti kuoth bɛ Gatluak Ruɔ̱n, kuoth kɛ Gatluak Ruɔ̱n, kä kuoth kɛ Gaa-jaak, kä kuoth kɛ ŋu. Ni mɛ cä kɔn bi naŋ nhiam. Ti diaal dik la thuɔ̱k ni kɛ duɔl cäŋ. Inɔnɔ. Ɛn ko̱r mɛ tëë guamɔ ni ɣöö i̱ bi na ben i̱ na wä ko̱r ɔ. Ɛ mi ca rul kiɛ mi ca rial kɛ wä bi na ba mi ci nɔ ba ri peny mi ci nɔ ba loc. Wä ci kɛn kɔn mɔ yee kɛ kɛn kɔn bi nak piny. Ci kɛ duel cuath ci kɛ ŋul dɛ. Tɔ̱ kɛ diaal kɛ go̱o̱r kɔn wä banɛ kɛ wä col. Inɔnɔ. Cɛ go̱o̱r banɛ rɔ bɛl. Mi wä kɔn rɔ bɛl bɛ jɔɔc ni ɣöö ci la̱tdiɛn ci kɛn ɛ la̱t cɛ pɛn guäth. Inɔnɔ. Dee la ɛn ji̱ media, ɛn an ci gɔ̱r kɛ kui̱ ran, kɛ ran ci ran lɛl. Te mi dee lat kɛ kui̱ ran. Dee la rɔ jɛn gua̱th in dee rɔ dee pek thi̱n Gambɛl wä kɔn gɔaa thi̱n ɛn riɛk. Ma duɔl puɔn jɛn kɔn riɛk.